zapaliti na suprot prve policijske. Neka i to bude sjećanje na njihovo kolegu Dinu Molnara. Oni se nisu udostojili odat počast svome kolegi, pa nažalost mi to moramo raditi umjesto njih. Daj mu paljač. Svoje kolege deložiram, da. Oni moraju doći. Zašto još jedno? Da mi ne moramo. Da, naravno. Dino Molnar! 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 Samo malo, samo bi vas zamolio 1 minutu šutnje u čast Dini Molnaru. Neka mu je vječna slava i hvala. Pozdrav prvoj policijskoj, a mi idemo natrag gore. Dobro se rastegnite.